صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. Apa ini? Pembahagian kepada وأما كراهة الذم بالمعصية من حيث الطبع فليس بمذموم، فله الستر حذرا من ذلك. ويتصور أن يكون العبد بحيث لا يحب الحمد، ولكن يكره الذم، ولكن يكره الذم. وإنما مراده أن يتركه الناس حمدا وذما. فكم من صابر عن لذة الحمد لا يصبر على ألم الذم. Ka lheueh, ya. السادس أن يستر ذلك كي لا يقصد بشر إذا عرف ذنبه. وهذا وراء ألم الذم. فإن الذم مؤلم من حيث يشعر القلب بنقصانه وخسته، وإن كان ممن يؤمن شره. وقد يخاف شر من يطلع على ذنبه بسبب من الأسباب، فله أن يستر ذلك حذرا منه. Bermula yang keenam itu bahwa menutupi ianya seseorang akan demikian maksiat, supaya bahwa tidak dikasatkan akan dianya seseorang dengan kejahatan. إذا عرف ذنبه, apabila dimaklumkan akan dosanya seseorang. Jadi nyang keenam, ureuëng geusöm maksiat, ya, supaya bék dikasat keujahatan gob teuhadap gobnyan. Maksiat nyang ka geupeubuet nyan geusöm. Keupeue geusöm? Supaya bék ipeubuet brok lé gob keu gobnyan. Meunyoe desya gobnyan jiteupeue lé gob, ya, keusalahan gobnyan jiteupeue lé gob, untuk na ureuëng nyang akan berbuat jahat terhadap gobnyan. Karena nyan geusöm treuk. وهذا وراء ألم الذم. Dan bermula ini itu di belakang pedih celaan. Ya. فإن الذم مؤلم من حيث يشعر القلب بنقصانه وخسته. Bahkan di belakang pedihnya celaan, karena sesungguhnya celaan itu yang memedihkan, من حيث mengetahui oleh kalbu dengan kurangnya dan dengan jeleknya seseorang. وإن كان ممن يؤمن شره, sekalipun ada yang celaan itu daripada siman yang diamankan akan kejahatannya. Jadi, meunyoe likot, ya, peue kheun tasöm maksiat karena geutanyoe han ék tatheun peudeh ceulaan jeuet. Jinoe tasöm maksiat karena tatakutkan, ya, niat jahat ureuëng laén terhadap geutanyoe apabila, ya, dosa dan maksiat geutanyoe nyan jiteupeue lé gob. Jadi, peue kheun khawatir terhadap kejahatan yang akan dilakukan lé ureuëng laén terhadap geutanyoe, nyan dimiyueb daripada peudehnya ceulaan. Nyoe peudeh ceulaan nyan jeuet tasöm. Nah, hai tatheun dicela lé gob gara-gara jiteupeue geutanyoe peubuet salah. Ya, nyan jeuet tasöm maksiat geutanyoe. Meunyoe ria geutanyoe terhadap kejahatan yang akan dilakukan lé ureuëng laén, ya, jeuet cit tasöm, bahkan, ya, kualitas nyoe di bawah daripada kualitas peudehnya ceulaan. Karena meunyoe ceulaan nyan jeuet keu peudeh até teuh. Ya, menyakiti di segi jiteupeue lé até dengan kekurangan dan kejelekan. Ithée lé até teuh. Ya, watée ureuëng laén jicela geutanyoe, nyan tanda geutanyoe pih kureueng, tanda geutanyoe nyan brok. Ya. Walaupun ceulaan nyan terjadi daripada ureuëng-ureuëng yang pasti aman geutanyoe daripada kejahatan ureuëng nyan. Kesalahan geutanyoe geuteupeue lé sidroe ureuëng. Walaupun gobnyan geuteupeue geutanyoe salah, tetapi dipastikan gobnyan han akan geulakukan kejahatan terhadap geutanyoe. Tapi ceulaan bunoe teutap peudeh. Ya, walaupun ureuëng nyan han geulakukan kejahatan terhadap geutanyoe. Karena jiteupeue lé até teuh, dengan sebab ceulaan nyan bahwa geutanyoe na kekurangan dan na kejelekan. Wa qad yakhafu syarra man yatla'u ala dzambihi bisababin minal asbab. Dan terkadang-kadang takut ia seseorang akan kejahatan si man yang mengetahui ianya man di atas dosanya seseorang dengan sebab daripada segala sebab-sebab. Falahu ay yastura dzalika hadzaran minhu, maka boleh baginya seseorang oleh bahwa menutup ia akan demikian maksiat atau dosa karena menghindari daripadanya kejahatan. Jadi, kekhawatiran terhadap kejahatan ureuëng laén nyan atra hana pasti. Tapi kadang-kadang takot-takot watée ureuëng ka jiteupeue geutanyoe na salah, na tapeubuet maksiat, akan dilakukan kejahatan terhadap geutanyoe, dengan peue kheun salah satu alasan atau salah satu sebab daripada le-le sebab. Karena kekhawatiran nyan, maka jeuet tatôb maksiat atau jeuet tasöm dosa nyang ka lheueh geutanyoe peubuet karena menghindari daripada kejahatan yang geutanyoe khawatirkan. As-sabi'u mujarradul haya. Bermula yang ketujuh itu semata-mata malu. Fa innahu nau'u alamin wara'a alamid dzammi. Maka sesungguhnya malu itu satu bahagian pedih di belakang pedihnya celaan. Ya. Yang ketujuh, jeuet lom tasöm maksiat nyang ka lheueh tanyoe peubuet, alasan jih hanya karena malée. Ya. Nyan malée nyan, ya, satu bahagian daripada kepedihan yang berada di bawah daripada pedihnya celaan. Wal qasdu bisyarri. Wal qasdi bisyarri, Gatah ba alami. Fa innahu nau'u alamin wara'a alamid dzammi wal qasdi bisyarri. Maka sesungguhnya malu itu satu bahagian kepedihan di belakang pedihnya celaan dan pedih kasat dan kejahatan. Ya. Atra nyang ketujoh nyoe, ya, di bawah daripada atra leumbôi nam tu. Wa huwa khuluqun karimun yahdusu fi awwalis siba. Dan bermula dianya haya dan bermula dia malu itu akhlak yang mulia. Yang terjadi ianya akhlak yang mulia nyan pada awal kanak-kanak. Pada awal kanak-kanak. Mahma asyraka alaihi nurul aqli, kapan-kapan bersinar di atasnya kanak-kanak oleh cahaya akal. Ya, jadi malée nyan adalah akhlak yang mulia. Ya, terjadi jih mulai masa kanak-kanak di saat nur akal ka mulai bersinar. Watée aneuk miet ka na nur akal jih, nyan bak watée nyan ka itimoh peurasaan malée. Nyan malée nyan akhlak yang mulia, khuluqun karim. Fayastahi minal qabaihi idza syuhidat minhu. Maka merasa malu ianya kanak-kanak daripada segala kejelekan, idza syuhidat minhu, apabila dilihatkan akan ia kejahatan daripadanya kanak-kanak. Nyang bak watée nyan, watée ka isyraq, nur akal ka bersinar daripada aneuk miet, nyan aneuk miet merasa malée jih apabila bak jih nyan dikalon lé gob na buet kejahatan atau buet nyang jelek. Karena ka itibeuet, peue kheun, ka itimoh perasaan malée jih. Wa huwa masfun mahmudun, dan bermula dianya malu itu sifat yang dipujikan. Ya, malée nyan sifat yang terpuji. Idz qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-haya'u khairun kulluhu." Karena bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bermula malu itu kebaikan. Seluruhnya malu. Jadi malée nyan neupeugah lé Nabi kebaikan. Ubena malée nyan adalah kebaikan. Bukan kebaikan. Ya. Nah, lôn tadeungoe peue al-haya'u minal iman, ya. Malée nyan sebahagian daripada iman. Alasan jih, ya, wa innama kana khairan kulluhu li'anna mabda'ahu inkisarun yalhaqul insana makhafata nisbatihi ilal qabih. Karena permulaannya malu itu inkisar. Nah, inkisar nyan weueh até. Nah, atau bicah até. Yang dihubung ianya bicah akan manusia karena takut nisbatnya manusia kepada perbuatan jelek. Nyan permulaan daripada malée. Jadi na peurasaan até, bicah até atau weueh até nyang teujadi bak manusia karena geutakot dibangsakan gobnyan keupada buet jeuet. Nyan peurmulaan malée, ibtida' jih. Wa nihayatuhu tarkul qabih, dan bermula puncaknya malu itu meninggalkan perbuatan yang jelek. Jadi permulaan jih weueh até, takot-takot ibangsa lé gob geutanyoe kepada yang jelek, ujong-ujong jih pun meninggalkan perbuatan yang jelek. Ya. Ya. Ya, perasaan até ya takot dibangsakan kepada kejelekan, kemudian ujong jih adalah meninggalkan, ya, kejelekan. Wa kilahuma khairun. Dan bermula tiap-tiap keduanya, permulaan tiap-tiap keduanya, peue kheun takot nisbah kepada kabeh dan meninggalkan buet nyang kabeh, itu kebaikan. Nyang geujeuet neupeugah lé Nabi, "Al-haya'u khairun kulluhu." Bermula malée itu kebaikan, seluruhnya malée. Peue alasan jih? Karena permulaan daripada malée nyan baik dan akhir daripada malée nyan juga baik. Permulaan jih, peue kheun perasaan bicah até, ya, bila dibangsa lé gob kepada perbuatan yang jelek, ujong-ujong daripada malée nyan adalah meninggalkan perbuatan yang jelek. Ya, nyan karenanya alasan maka, ya, malée nyan adalah khairun kulluh. Wa min samaratihi masyhadun ni'mah. Dan daripada hasilnya malée itu melihat nikmat, wal ihsan, dan berbuat baik. Fa innal karima la yuqabilu bil isaati man ahsana. Karena sesungguhnya orang yang mulia itu tidak membalas dengan kejahatan akan siman yang berbuat baik ianya man. Jadi ujong-ujong daripada, peue kheun hasil daripada perasaan malée nyan bunoe adalah melihat nikmat dan melihat ihsan. Melihat kebaikan ureuëng laén terhadapnya. Peue kheun melihat nikmat dan ihsan, berbuat baik pada ureuëng laén. Alasan jih pakon? Karena ureuëng nyang mulia nyan, gobnyan han geubalah keujahatan terhadap ureuëng nyang berbuat baik terhadap gobnyan. Ya, maka watée han geubalah deungon keujahatan, pasti gobnyan akan geubalah ureuëng laén, ya, deungon keubaikan, ka ihsan, ka peubuet baik terhadap ureuëng laén. Nyan ban alasan jih. Jadi, na ibtida, mabda jih, maknanya na nihayah, na samarah. Permulaan malée baik, lheueh nyan puncak daripada malée nyan, final daripada perasaan malée juga baik, lheueh nyan hasil malée juga baik. Peue teuma hasil malée? Berbuat baik terhadap ureuëng laén. Nyan malée nyang lagée nyan, nyang nisful iman. Apa kan? Al-haya'u minal iman, bahagian daripada iman. Nyan hana malée berarti hana bahagian daripada iman, kekurangan dalam iman. Meunurot hana malée. Nyan na bahagian daripada iman, baginya han sép. Nah, han sép bahagian iman, kekurangan dalam beriman. Ujong-ujong jih, ya, peue kheun peugah peue nyang roh. Nah, peugah peue nyang roh, peubuet peue nyang hawa. Ini karena hana malée. Nah, jameun na tabaca-baca baru jih. Tapi hana meurumpok dah. Tak terdengar-dengar. Innal haya'a wal imana qurina jami'a. Sesungguhnya malée dan iman itu dimukaranahkan. Ya, sekaliannya. Ya, iman ngon malée, bukan malée ngon iman nyan geurangkai, sapat dua, meuikat malée ngon iman. Fa idza rufi'a ahaduhuma rufi'a akhar. Maka apabila diangkatkan salah satu keduanya, niscaya diangkatkan yang lain. Nyoe gadôh salah satu, yang lain pun gadôh. Meunyoe hana malée, nyan iman pih tan. Meunyoe hana iman, nyan malée pih. Sagai-sagai hana. Lheueh hadih, lheueh kheun ulama. Leupeh iman. Hana sempurna iman, kekurangan. Sebab salah satu daripada bahagian daripada iman adalah malée. Malée nyan salah satu daripada juzuk iman. Watée malée hana, iman terbatas. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Al-haya'u syu'batun minal iman." Dan bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula malée itu satu cabang daripada iman. Cabang-cabang iman nyan le. Nah, salah satu daripada cabang iman yaitu malée. Nyang hana malée, han sép cabang. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Al-haya'u la ya'ti illa bi khairin." Dan bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula malu itu tidak datang ia kecuali dengan kebaikan. Malée nyan hana datang jih melainkan dengan buet kebaikan. Nyang malée nyoe, pertama kan nyang kita kheun malée, biasa itu malée ngon ureueng. Nyang seharus jih malée ngon Allah leubeh brat, malée, leubeh brat malée teuh deungon Allah ketimbang malée teuh deungon ureueng. Watée ureueng meurasa malée, ya, ikalon lé gob gobnyan geupeubuet buet nyang hana gét, nyan pasti malée gobnyan deungon Allah Taala leubeh brat. Nah, maka bunoe la ya'ti illa bi khairin, malée nyan hana datang melainkan deungon kebaikan. Meunyoe ikalon lé ureueng malée teuh, nyan malée ngon Allah Taala leubeh brat. Tapeubuet buet salah, malée teuh ikalon lé ureueng. Nyan meunyoe ureueng meurasa malée geuh, sidroe ureueng nyang meurasa malée geuh dikalon buet salah lé manusia, nyan pasti malée gobnyan deungon Allah Taala leubeh brat. Nah, watée ka malée gobnyan, maka hana geusia-siakan buet nyang wajéb dan hana geupeubuet buet nyang salah. Nyang wajéb han geusia-siakan, nyang salah han lé geupeubuet. Nah, pakon han lé geupeubuet? Karena malée. Maka malée tidak datang ia melainkan dengan kebaikan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha yuhibbul hayya Al-Halimah. Sesungguhnya Allah itu mencintai, ianya Allah akan orang yang pemalu lagi orang yang lembut. Allah Ta'ala galak. Nah, cinta Allah kepada ureuëng nyang malée dan kepada ureuëng nyang halim. Ureuëng nyang tidak marah. Nah, nyang biasa terjemah halim lembut. Ureuëng hana beungéh halim. Ipeubuet buet beungéh, hana beungéh. Nyan halim. Ipeubeungéh lé gob, han beungéh. Halim. Meunyoe até beungéh teuh, hana bertindak, nyang geukheun ureuëng nyang menguasai marah, bukan orang tidak marah. Marah-marah cuma geukuasai. Kadhimil ghaidh. Kadhim, ureuëng nyang menguasai marah. Meunyoe halim, nyan hana marah. Falladzi yafsuqu wa la yubali ay yadhhara fisquhu linnasi jama'a ilal fisqi at-tahattuku wal wiqahatu wa faqdul haya'i. Fahuwa asyaddu halan mimman yastatiru wa yastahi. Illa annal haya'a mumtazajun birriya'i wa mustabahun bihi istibahan aziman. Qalla may yatafattanu lahu. Wa yadda'i kulla mura'atihi wa yadda'i kullu mura'atihi mustahiyun. Ha? Mura'in. Ha. Wa yadda'i kullu mura'in annahu mustahyun. Istihya, yastahi. Mustahi. Mustahiyun. Ya. Istahya, yastahi, istihyayan. Fahuwa mustahiyun. Wa yadda'i kullu mura'in annahu mustahiyun. Maka bermula orang-orang yang fasik. Maka bermula alladzi yang fasik ianya alladzi. Dan tidak peduli oleh bahwa nampak kefasikannya bagi manusia, itu dihimpun, itu berhimpun kepada kefasikan, at-tahattuku wal wiqahatu, oleh tahattuk, oleh nya hatkun na makna runtuh ni. Oleh keruntuhan, wal wiqahatu, dan ini bermakna wiqahah yang salabatul wajhi, kreueh muka, meunyoe basa geutanyoe kan muka teubai. Nah, kreueh muka, salabatul wajhi. Nah, itu berhimpun kepada kefasikan oleh keruntuhan dan tebal muka. Wa faqdul haya'i, dan tidak ada malu. Hah? Hana woe. Kiban? Ilal fasqi, ilal fisqi, ya. Wa tahattuku. Wal wikahatu. Ada, ya? Nah. Wée likot ai grup na. Wée ikeu ai grup likot ni. Inoe jamaah ilal fisqit tahattuku wal wikahatu wa faqdul haya'i. Itu berhimpun kepada kefasikan oleh tahattuk. Nah. Tahattuk sebenarnya kan keruntuhan, meruntuhkan. Jadi, peue kheun mutahattikun. Mutahattikun orang yang meruntuhkan diri sendiri. Nah, limon mutahattikun. Lian wikahah. Lian muka teubai. Wa faqdul haya, dan tidak ada malu. Nyata tafsir tadi. Nah, jadi, ureuëng nyang peubuet pasék dan hana geupeuduli gobnyan buet pasék gobnyan jiteupeue lé ureuëng laén, nyan meusapat kepada kefasikan nyan, kepada buet pasék nyan, tahattuk, meruntuhkan diri sendiri, lian muka teubai. Fahuwa asyaddu halan mimman yastatiru wa yastahiya. Wa yastahi. Maka bermula dianya alladzi, itu lebih berat nisbah keadaan daripada si man yang menutup ianya man dan merasa malu ianya man. Jadi, meunyoe ureuëng pasék bunoe nyang hana geupeuduli nampak keupasikan geuhnyan pada ureuëng laén, nyan meusapat bak ureuëng nyan tahattuk, ya, meruntuhkan diri sendiri, meruntuhkan wibawa, kemudian perasaan muka teubai. Nyan dua boh atra nyan, muka teubai, meruntuhkan wibawa diri sendiri, nyan leubeh brat daripada ureuëng nyang geutôb perbuatan jelek nyan dan merasa malée bagi bila itu pulih gob. Jadi, merasa malée, menutup kejahatan dan merasa malu daripada kejahatan, nyan leubeh gét daripada ureuëng nyang hana peduli dengan kejahatan. Ka runtoh-runtoh wibawa nyang ka jiteupeue lé gob, jiteupeue keudeh, hana malée ka. Lagée hana pih. Ya, atra nyang ka geupeubuet nyan lagée hana geupeubuet meunan. Nyan leubeh berbahaya ketimbang daripada ureuëng nyang menutup kejahatan dan merasa malu bila kejahatan geuhnyan jiteupeue lé gob. Illa annal haya'a mumtazijun birriya'i. Mumtazijun birriya'i wa mustabihun bih. Ini sampai. Kecuali bahwa sungguh perasaan malu itu bercampur ia dengan riya dan menyerupai ia dengannya riya, istibahan aziman, akan sebagai menyerupai yang besar. Ya. Jadi, perasaan malée nyan gét. Ya. Ya, perasaan malée bila jiteupeue keujahatan lé gob nyan gét. Cuma beutateupeue bahwa malée nyan meujampu ngon riya jih. Lé nyan malée nyan saban serupa deungon riya, serupa jih brat. Ya. Qalla man yatafattanu lahu. Sedikitlah orang yang cerdas ia baginya riya. Ya, jadi dit ureuëng nyang mampu geubedakan nyoe peue malée gobnyan peue riya, nyan hana geuteupeue. Dit. Ya, karena malée nyan Nyan meujampu deungon ria. Malée nyan seurupa jih deungon ria. Ureuëng nyang mampu geubedakan ureuëng nyang cerdas nyan dit. Nyoe lôn ria, nyoe lôn malée, nyan dit ureuëng nyang mampu bedakan. Wa yadda'i kullu mura'in annahu mustahiyun, dan mendakwa oleh tiap-tiap orang yang ria akan bahwa sungguhnya tiap-tiap itu orang yang merasa malu. Ya, sehingga ureuëng nyang ria nyan geudakwa droe geuh malée, nyang kon ria geuh, malée. Padahai nyang geubri buet ria. Ya, ria penyakit yang berbahaya. Malée sifat yang terpuji. Ya, jadi watée ureuëng hana geutuho bedakan, nyoe peue ria peue malée. Ya, jadi geudakwa tu, ya, sifat yang berbahaya, geudakwa nyan adalah sifat yang terpuji. Nyoe malée terpuji, meunyoe ria, ya, nyan penyakit yang membinasakan. Jadi antara sifat gét dan sifat hana gét nyan ék na kekal bak manusia. Oke, Pak. Berarti sidroe ureuëng, meunyoe peue ék kekal kebaikan bak nyan, berarti buet gét. Ataupun ék boleh jadi kekal atau hana gét. Ureuëng kekal lam gét sabe meunan, atau kekal lam hana gét sabe. Nyan hana. Nah, ureuëng gét boleh jadi berubah ke hana gét, dan ureuëng hana gét boleh jadi berubah kepada yang gét. Karena nyan perjuangan untuk menghasilkan kebaikan nyan perjuangan, mujahadah. Nyan hana geuberjuang, hana hasil. Nyan hana geumujahadah ngon nafsu, hana hasil kebaikan. Nah. Tapi, nggih, meuseu ilmu tauhid na batai. Nyoe dubnoe ilmu tauhid kaseb lôn hana kumita lé. Jeuet. Ilmu fikih na batai. Glah fardhu ain kaseb. Ya, kan? Dan ngon ilmu fikih nyan nyoe bina ibadat-ibadat tapeubuet ngon trae. Tapi meunyoe tasawuf, nyan hana piôh-piôh jih. Kecuali maté. Nah, tafakkut daripada sifat yang tercela, membersihkan sifat yang tercela, berpakaian dengan sifat yang baik, nyan na piôh, hana piôh, kecuali maté. Sabab nafsu geutanyoe jih kan selalu digiring geutanyoe kepada kejahatan. Hana mampu digiring kepada kejahatan, pakon? Karena perlawanan dengan akal, dengan ilmu. Bila tanpa perlawanan, langsung tergiring kepada kejahatan. Tunduk di bawah komando nafsu. Hana tunduk di bawah komando ilmu. Jadi, ureuëng nyang nyoe nyang kaulée keu nyan brok. Boleh jadi dengan perjuangan, gobnyan akan berubah kepada baik. Nah, lheueh nyan, teubalik jih, ureuëng nyang sedang melakukan kebaikan, ya, watée geubiarkan, geuabaikan perjuangan, rhot dalam kejahatan. Ya, bah. Jadi hana abadi ureuëng dalam kejahatan dan hana abadi ureuëng dalam kebaikan. Boleh jadi ureuëng nyang jahat berubah baik dan sangat boleh jadi ureuëng nyang baik berubah jahat. Nyang geubri buet, ibaratnya ria, ya. Ya? Ya, nyang geubri buet ria, cuman geuanggap malée. Nah, sang-sang malée bila jiteupeue lé gob gobnyan geupeubuet buet salah. Padahai kon takot hana pike gobnyan warak lé gob. Som maksiat. Som maksiat dengan wajah-wajah alasan-alasan leubeh likot nyan jeuet. Nyoe keu ureueng geusom maksiat. Ya. Malèe. Ya, nyan teupeue lé gob. Gobnyan piep rukok. Nyan teuma malèe. Ya. Kadang kon, meunyoe ieu lé gob gobnyan piep rukok, ikheun lé gob gobnyan hana warak sagai. Ha, nyang keubeh buet nyan, ya ikheun lé gob hana warak. Nyan ria. Nah. Nyang malèe bunoe kan, ya, perasaan weueh até bila dibangsa gobnyan kepada buet jelek. Ya, ujong jih meninggalkan buet jelek. Ya, hasil daripadanya meninggalkan buet jelek, ya berbuat baik kepada ureueng laén. Nyan malèe. Jadi malèe nyan terjadi jih daripada nur, nur itu. Ya, watèe ka bicah cahaya akal bak sidroe aneuk miet, nyan kana perasaan malèe. Sedangkan ria bunoe, geutanyoe tasom buet salah. Peue tasom buet salah? Supaya orang tetap mengatakan kita saleh. Supaya orang tetap menganggap geutanyoe warak. Meunyoe ka deuh buet salah nyan, hai kheun lé saleh lé gob. Ya, nyan nyang tayo. Atau hai kheun lé gob geutanyoe ureueng warak. Ya. Nyan meunyoe lagèe nyan, kan malèe berarti. Ria. Nah. Jadi nan halôh. Ya, meujampu jih nyan. Ya, dit ureueng nyang tafatun, dit ureueng nyang cerdas nyang mampu bedakan nyoe malèe, nyoe ria. Nyoe lôn ureueng malèe, nyoe lôn ureueng ria, nyan dit. Ya. Qalla man yatafattanu lahu. Ya. Wa anna sababa tahsinihil ibadati huwal haya'u minan nas. Dan geudakwa lom bahwa sungguh sebab memperbagusnya orang yang ria akan segala ibadat, dianya sebab itu malu daripada manusia. Wa dzalika kadzibun, dan bermula demikian itu dusta. Ya, geudakwa droe geuh pakon até geuibadat ikeu ureueng geupeulagak ibadat geuh nyan. Ya, pakon? Karena malèe teuh. Ya. Ikalon lé ureueng geutanyoe taibadat meunan-meunan. Ya. Maka geupeulagak treuk. Nyan dakwa nyan sulet. Kon malèe, ria. Ya. Bal haya'u khuluqun yanba'isu minat tab'il karimi wa tahiju aqibahu da'iyatur riya wa da'iyatul ikhlas. Tetapi bermula malu itu akhlak. Yang terbangkit ianya akhlak daripada tabiat yang mulia. Tahiju wa tahiju, dan bangkit jadi bermakna. Nah, atau berkobar bijeuet itu. Dan wa tahiju, dan berkobar di belakangnya ria, di belakangnya malu oleh seruan ria dan seruan ikhlas. Nah. Jadi malèe nyan adalah akhlak yang terjadi, yang tumbuh jih daripada tabiat yang mulia, daripada akai nyang gèt. Lheueh nyan di belakang jih nyan, sesudah malu nyan, berkobarlah, ya, seruan ria dan seruan ikhlas. Ya, jadi meureumpah-reumpah antara ria dan ikhlas. Wa yutasawwaru ay yukhlisa ma'ahu. Wa yutasawwaru ay yura'i ma'ahu. Dan dibayangkan akan bahwa ikhlas yang seseorang besertanya malu, dan dibayangkan akan bahwa ria yang seseorang besertanya malu. Ya, jadi sesudah tumbuhnya perasaan malu nyoe berkobar, ya, seruan-seruan ria dan seruan-seruan ikhlas. Bisa jadi ikhlas beserta malée, dan bisa jadi ria beserta malée. Malée dan ikhlas boleh. Ya. Malée dan ria juga, ya, boleh jadi. Ya, bah. Gimana? Hana percaya diri. Nyang kon malée. Penyakit. Hana percaya diri. Nyan ureuëng kadang-kadang jikheun mental lemah. Ya. Malée kon hana percaya diri. Malée bunoe nyan karena kejelekan. Nyang ureuëng malée aku hana kutuyok peuratoe, nyan kon malée, mental nanti. Peuratoe nyan kon buet kabeh. Ya. Nyang malée bunoe terjadi, ya, berkaitan jih dengan buet nyang hana gét. Ya, nyan malée. Meunyoe han tateujeuet peubuet buet nyang gét, atau buet nyang hana dikategorikan jelek, nyan hana geukheun malée. Yo. Nah. Tidak tahu diri. Hah? Tidak tahu diri. Tidak tahu diri, biasa udah hana malée. Nah, kayo lam malée. Udah hana teuh bubu piang roh, gitu kan? Nyang ka hana malée. Nah. Nyata ukeue panyang. Wa bayanuhu anna rajul. Ya, panyang. Nyan tu buet contoh. Peue malée, peue ria, nyan malée beserta ikhlas. Nyan malée beserta ria. Kaji nyan. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam.